170 dollar miqdarında para cezası, Qırımnıñ Rusiye nezareti altında çalışqan mahkemelerniñ bir kişilik narazılıqlarnıñ iştirakçileri olğan yerli faallerge bergen para cezalarınıñ miqdarıdır. Bugün mahkeme oturışlarınıñ rekord sayısı keçirildi, dep añlattı UATV telekanalına Qırım uquq qorçalav gruppasınıñ tatilcisi Aleksandr Sedov. Qarar seksenden ziyade qırımlığa çıqarıldı. Ya dumаю, vlasti решили провести в один день, во-первых, чтобы... Menimce, er bir regionda qol tutmağa kelecek insanlarnıñ sayısını azğariy etmek içün akimiyet oturışlarnı bir künde keçirmege qarar aldı. Yuridik yardımnı bere bilgen advokatlar aqqında aytmayım bile. Qırımda şimdi taqip davalarında yardım etken advokatlar ğayet azdır. Yuridik yardım aqqında 86-dan ziyade ariza keldi. Memuriy cöremedir, 10 000 ruble, amma men istinaf etecem. Bir kişilik narazılıqlarnı qanun yasaq etmey, amma olar bu narazılıqlarnı kütleviy soylarına qıyas etmege istey, miting kibi.